Assalamualaikum dun sanak sadonyo ambo rajo sati jo Bandar Sultan kawan ambo tu si anca penyangit. Aiko ambo yo kapai mencari durian rencana kah. Mencari durian karena di negari Sumani. Let's go kita pai mencarinya lah. Ladang anca penyangit ko yo subanaga adang dun sana. Cari lah tu sawah tu arah ke barat tu. Ada balik sawah tu danau Singkarak na dun sana. Ayo sebenarnya kadang. Kau di ranah namo kah? Di ranah arah Karipan. Kami mendaki cahlu arah ke bukit. Pergi cari durian sana. Mendaki je badan segadang kau, yo rasa kau putuh angok. Alun tandeh bukit ke lah angok lah cor rasa kau putuh. Handai mak. Cari lah tu ah. Yo sawah, bukit, yo rancak pemandangannya. Aku dulu tumbuh aku taruh. Dulu kaliki. Banyak sekali tumbuh sih kau. Ayo sebenarnya banyak. Kau lampian tibu gitu di atas tu nyo durian Di yo tinggi. Aku jatuh buah yo berdaguh ke kepala nah. Ikut kawan ambo si Bandar Sultan. Cari lah. Entahlah tibu di mana ngok gini kah. Wai, ya subanaga agah dicari area teh kah. Itu ada pondok-pondok aiko nyo durian tu dun sana Aiko nan lah ditunggu dek. Udah aku di siko dari tadi malam le. Dari tadi malam awak siang tibu kah. Pas kamu makan sebab tibu. Ayo entahnya. Satu lo lah ambo je durian ko foto cik Aku ambo raja sati Atu duriannya. Anca penyangit je Bandar Sultan lah bentuk orang siap main bola dua babak. Sasak angok Anda betul dudun sana. Dah tengah hari. Ayo pergi makan je lu. Makan je lu dudun sana. Turun je lu. Makan. Dapat durian cik dek Bandar Sultan. Tuk sudah makan. Ipin anu. Kok kau makan kau ayo antok-antok saja dun sana. Ambo pupuh cik lo deh.